السلام عليكم. كتعتبر المرحلة ديال la mise en service ولا ال commissioning من بين اهم المراحل في اي installation. بطبيعة الحال ما ندخلوش في les procédures au niveau ديال ال cold commissioning ولا ال hot commissioning ولا au niveau ديال les ressources humaines ولا techniques. غير بالنسبة في المجال ديال l'instrumentation، c'est conseillé انه قبل ما ت installer l'instrument ديالك، au moment ديال la réception ديال les instruments جينا من عند ال fournisseur، من الافضل دير واحد ال vérification ل chaque instrument، comme quoi تشوف les caractéristiques ديالو واش correspond aux spécifiques l'installation اللي عندك ولا لا. وكدير واحد la mise en service à chaud وتشوف كيفاش كي réagir ال capteur ديالك وتشوف la justesse ديالو. المهم كاع les caractéristiques ديال ال capteur. عندنا كمثال اليوم هذا ال capteur هذا هو ال transmetteur de pression ديال سيمانس اللي هو SITRANS P320. بطبيعة الحال باش تخدم فيه normalement خصك واحد ال calibrateur ديال les signaux. كمثال عندنا اليوم هذا ال Fluke 789، غادي ن alimenter يو وغنديرو واحد test. هو normalement بحال au niveau في هذا ال capteur de pression نديرو واحد test en général 5 points، نشوفو ال zéro، 25%، 50%، 80، 75% et 100%. حاليا حنا ما عندناش البومب هاند باش نديرو هاد les tests، mais غنديرو غير واحد la simulation ونشوفو هاد les signaux، هاد 80 اللي كيخرج لنا ال transmetteur واش مزيانه. غنعبروها بهاد ال calibrateur ديال les signaux. alimenter و بطبيعة الحال حيت غادي alimenter، donc غادي نديرو هادي في ال source. Donc par défaut عطيني 4 ملي امبير نخرج ليا. غندير واحد ال test sur la simulation. Voilà, on valide. Voilà, كما تيبان لينا هنايا donc انا forcé ت واحد 4 milliampères، donc هي اللي قرا ليا ال calibrateur ديالي. غن forcer واحد 12 ونعطي 20، donc عندي واحد 3 points، donc مزيانين. كناخذ فكرة بلي la sortie عندي وال transmetteur كي réagir مزيان وتيخرج ليا ال courant كيف ما بغيت انايا. طبيعة الحال كما قلنا ضروري من دوك les 5 points باش نعرفوا ال fidélité ولا justesse ديال هذا ال capteur. هذا ما كان الاخوان، نشوفكم في فيديو اخر. السلام عليكم.